Nobining leng adeva quantal crepe lisose me chupide. Jirikin deng KSA branch pen pherangkya mai kangni. Dolamara Cultural Complex open stage along Hemphu Mukrang Arani Ketalon. Kardom pinia daba berta long penili sami mirina hansepi pini bertang ton pen arjuponik tha. Dilaya hawar disa kreng khorsinging leng arong amikar nobining leng adevak cheklo jon thom pen kabirti pon adevak itivet mikecho pen miami pun chemande. Hema hemphu amar singing leng pen nangke pachini don ke devaka me ke urahut akhri ke theka joksi me ke chopon detlo. Labangso me ke kar akar ke the arni kangsang por phai ke thoma por malom pen lo. Akar ke the parpika jok ari pen lang ki dung dun ki un ilo pu pen lang prongsi hem rubber la pen ke koya mesin me ke cho chelang dun prong anbetlo. Kaddu kawe property kana hokpon lakphon bagdoji pusi borjane mesi Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo rong phala pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang nangkera vekji aphansi ahema hem photum pen chuning ripadopon. Asi ini kira ke chang tung lo hai. Tami person ini si tum dak lokal EM lo manela borjan EM le hadi. Lo sar Surjo rong phala tami nak kirap nunji phan si narapte pusini chuning ril hai. Apene tum Karbi Anglong CM sar Tuliram Ronghang tami ni klok mes chuning ke dulu ya non ason tim ka chobot i non si kicheng lang mati chobot i cheng lang mati ha kapot i kicheng khujong si non son katiku ko teng lo ke mi chu lo da ke ting thura war sa abida lo mati ha Dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live Jirikin deng KSA branch atum pen kedam tang mati jong ni phai ingkora hiniar ni pherangkya mai kang ni ponang kok alam thek kedam tang chiklo ni jang Karbi Anglong mukro long thengpi kang khuatum la pen ingnam rai ko masai khia tumang bong hele ka che abdura jok bang trok apran damnang lo la pen de phitami non puta thengpi kang khuatum ington wang velang pusi KSA klem bang photum pen than pachini pon bangso thengpi kang hu non puta ington te det ke manghu me la pen koson si kang hu long ret loma mate ingnam rai ko masai khia tum tong ka che jok dun dokok ma puta KSA tum karju padopon dak nilatum jerikineng mate lapum meghalaya area ka puria tum ladak thengpi kang hu pen chenglo chainong la illegal hormo bang piniar nin sami ington te de lasi niltum pini press meet hanan ko lo lasi alang litum forest mate kang hu bang nona phiong nang badong ke kong ji galia phiong nang badong lasi lasolong forest atum jong si asai chiklen pamni me pulotang te niltum Karbi lo charle asong pen so dak pen alang litum khan inside pon po la pen ke dam tangar ni Karbi Anglong Autonomous Council pen quality education pas lokan en ponsi education Karbi Anglong tami pinnangan asai ding ponlo seta non puta kachelar thek ponlong lelang la pen pinnangan LP school ME school along lo than bang pu avilang la si education in charge Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tok Vitami Prabjin Ben jirikin deng along nang khumri nang chi puta KSA atum pherangkya mai long pen pachini pon nen atum labangso kapelang chariji labangso thengpi thengprang itu mala long rilong para pelang ji atum phan thengpi thengprang il taman ke cherai kom ya phan na kapelang ya atum phan ladak jirikin deng along bostan ne ladak bahini be foresa asai ki claim atum ulotang te alang itum bahini be protection dan haima lata alang itu phan arguing tum lo lase forest department atum ke kopia pangsi forest department ki diba lake alang itum phan thengpi thengprang cherai kom nangji ulabang so phatak se alang itum phan bi pon lo jirikin deng pen samsing ingti Karbi Anglong live Kidam tang mati jong ni phai ingkora hiniar ni lakha ingkora truck Dwarbaguri constituency angkang Dalamara Cultural Complex open stage along Hemphuara ni katalon pon Central Committee amai phu Hemphu Mukrang Lunseti mung pensi bangso Hemphuara ni katalon pon along mai chari pon
la ben ke aluhi ke pachini pen mai ke phalam the central committee kongchun bang harsing hanse pen si pachini ponlo aluhi aman pen ka chetong dun laki dolamara town chairman mongol singh terang dwarbaguri bjp mondal committee amai phu sonaram singnar kkca amai phu dhon singh teron kkca kurupo wel singh tiso pira sinja central committee amai phu kongchun bang karbi youth council amai phu bilison terang nilip hemphu mukrang adorbar amai phu chun bang lapen ke ronga sarpen chenglok hemphu mukrang pira sinja arat ke kroi tum penangan chetong dun lapen ki bangso ke talon panalong ada por phai proxy pen hemphu mukrang pira sinja ase tami central committee bidisar bordoloi kiling pensi thok jir pon pen ki dolamara arlok an athan setami thok jir don pen bangso se ke thok ki jir pon along mesen mi pensi pachun ponlong lopusi kurusar bordoloi kiling pen mai cheng chia prang prang bong krok bong chin ronga sara tum pen arnama hirjume hangpon pen pherangke thingno ningje pon la pen ki lapu aluhia tum pen arnama lam che than pon rinti pen si khanboka pirasinja asong atum pen arnama lun rara tuma phan parju pon la pen ki bangso hemphu mukrang katalon pon along bangsuri isi mu chetong pon si mesen mi pen pachun pon ke talon pon ke penenga sengkan tor kali nitum 1999 an ingkan pensi talon bom bang bom lo ta chuneng penana bang ke nelita jasmet pet odun lo la pen karbiang lo autonomous council la cm dr tuliram rohang sar ta penang anang cerap dun lo emcm atum an sita me ke theding dun an cerap dun lo karbi officer dun an cerap dun lo la sila so hem puarani ingdeng ingko ra ke thom an ke pleng lo peneng bang ke dak dolamara hawar long si talon pon lo la sila so dolamara hawar long si ta me karbianim methanganim itu manim je pangtang lo dang pu jingbai jing tai ti dak dolamara hawaramai dolamara rasingja asong dolamara reception committee lahai kat do kabin itu dolamara arutin along itu apa aromai tengsi itu penangan klem je paduk ajil ding klui pen je klui ni jotong maprang pen klem lo taso tengsi klem je paduk wong bang bom ti pinian bangke taso aramai pini ni yang deng inkoraisi ani tumi la pen pini la nini ya sayang dengan si pini kejut si sayang deng lo lata dorbar si pangna lasi pini abu mut mokan lang thilang pong damisen lang thilang pong ta chorpi amasi bang bang e thang a chorpi minai lu pusini tumke nining dolo lasi la so bangke a chorpi si ni tumke long si news report Karbiang Long live APHLC Bokajan LA constituency ke parluang kang kedamtang matijong ni phaing ko rai siar ni anelo por phai hinia por malom japra langso pathu akla malong APHLC atum pen mass joining program la pen 6 dol puthak cherok tok amai ke paman pon lakhaing ko rai hini saru pathar APHLC committee atum pen patru piponsi 6 dol puthak cherok tok amai la pen mass joining amai ding pon lo lason silabang so mass joining amai long saru pathar constituency committee amai phu bapuram terang hin pensi mai chari pon lo lapen aluhi sarpo aman pen ka chitong dun APHLC tiripi amai phu retired IAS JI kathar chitong dun anparta Rajesh Tiso kursing timong lapen anparta Martina kathar pi lapen APHLC long klembang phu bang phia tum chitong dun si maya long RDP dun maya long kapre kapre ka song atum ning ka chethia vi si ke ongdong inglong aso phan kai ke thak jia phan ka bor iver hempre ka phan ke lang selet asong BJP phan COC APHLC asong long bang pharo so se ara tum chepa okdun Bokajan pen ananterang Karbiang Long live tangte pinya da berta ki lapansi kang ton paniklo